Televidente, danki pa ta bek huntu ku nos den e di dos parti di e programa Felis Mainta. Manera ku ya nos a indiká, nos sekshon di entrevista awe ta bai ta sumamente interesante, mirando e tópiko tambe ku nos lo atendé ku nos invitadonan na mesa huntu ku mi. Mi tin Damaris Pieter, e ta sinta banda di mi, i tambe Tahir Cecilia. Nan dos ta huntu ku nos dikon? Pasobra Iglesia Universal ta organisando tambe algun evento, algun aktividat durante di e luna di sèptèmber aki, pero tambe durante komienso di òktober, kaminda ta para ketu na un un tema, bo por bisa, un un tópiko ku hopi bia no ta wòrdu hopi papiá tokante di dje. Anto luna di sèptèmber aki sigur ta para ketu na loke ta susidio. Suicidio, nan ta para ketu na dje y september aki ta e luna cu ta para ketu tambe na esaki mirando cu ta e luna cu ta duna informacion pa ke lucha contra di esey. Pues ta pesey nos tin Tahir y tambe Damaris. Un felis mainta na bosnan. Bon bini cerca nos den e programa. Bon dia, masha danki Mané. Danki pa tei, danki pa por bin comparti informacion cu comunidad Boneriano y pa nos por sa tambe kico ta loke cu bosnan ta organisando. Ken por duna mi e prome informacionnan? Damaris? Korekto, si. Wèl, Grupo Hoben manera manera a kaba di menshoná hoy ta bou di e paraplü di Iglesia Universal di Reino di Dios akinan na Boneiru i nos ta organisá diferente eventonan pa ku e hóbennan. Manera manera menshoná den luna di sèptèmber nos ta trese konsientisashon kontra di suisidio, di komo so nos ta riparando ku suisidio ta algu ku ta kresiendo kada bia mas tantu. E ta birando mas hopi. E ta birando mas tantu i si bo realisá asta rònt mundu tin mas di shen 750 mil mas o menos suisidio di aña kiko a sosode kaba, ku ta un kantidat sumamente enorme. Sin ku nos yega final. Sin ku nos yega na final. I no ta diskriminá edat. Bo ta mirando awor ku asta hóbennan ta hasiendo esei. I kiko ta pasa? Ku hopi biaha ta pasobra nan ta sufri di depreshon. Ku ta un enfermedat silensioso, bo por bisa. I nan no tin e kurashi di papia ku otronan, nan no tin e kurashi di pidi yudansa. Nan ta sinti nan tristu, pero nan no ta tuma e stap di pidi yudansa pa por sali for di e tristesa. I na, segun nan, e solushon ta bira e ora ei pa kometé suisidio. E Grupo Hóben Forsa Hóben Universal ta tuma e kurashi, e inisiativa pa kada aña nos por konsientisá nan di ku esei no ta un solushon en realidat. E ta mustra e ta un solushon pero no ta e realidat. Despues ei nos ta bai hasi un evento dia 25 i dia 2, pero ademas di esei, djis pa mi duna un resumen chikitu di Forsa Hoben, Tahir ta bai splika kiko en bèrdat Forsa Hoben ta pasobra nos tin vários proyekto i esaki ta solamente un di nan ku nos ta bai focus riba dje den e luna aki. Tahir, abo lo por konta mi ora ei Forsa Hoben kiko esaki ta i kiko tòg bosan ta para p'e, kiko bosan ta organisá? Nos organisa pa e hobennan diferente aktividatnan, anto FAU ta pa Forsa Hoben Universal. Nos tin proyektonan di deporte, dus nos ta hasi futbòl, basketbòl, vòli, anto esei nos ta organisa. Tambe nos tin e parti di proyekto di kultura ku nos ta enkurashá e hobennan ku nan por tambe nan por desaroyá nan mes tambe den e parti di kultura i nos tin e proyektonan tambe di media. Ku e hóbennan ku tin talento pa traha ku kosnan di media via laptop etcetera. Anto tin otro aktividatnan tambe. Anto p'esei semper nos ta focus riba e hóbennan, nos ta focus riba nan pasobra manera señor Damaris a menshoná tin di nan tin ta sinti depreshon, tin di nan ta sinti nan mes tristu, tin di nan ta sinti nan mes manera ku e mundu ta despresiá nan. Pero semper tin un solushon pa tur kos. Anto nos ta apoyá e hóbennan den esei, duna nan ánimo, pasa nan forsanan. Ku obviamente a base di e palabra di Dios ku nos ta trese dilanti na FAU. Bosnan ta un grupo grandi di hóbennan, nos por bisa asina? Nos un grupo di promedio di hóbennan, sí. Pasobra nos tin e hóbennan fiho, pero kada bia nos ta invitá mas hóbennan pa por bini na eventonan ku nos ta hasi ku ta públiko i ku ta sin gastu pa tur hende. Pues no ta hóbennan di iglesia so? No ta hóben di iglesia, ta pa Tur hóben, e por ta hasta turista ku a bini Boneiru e tin mag di partisipá, e por ta hóbennan ku ta biba kinanan, no ta interesá ki background bo tin ni nada, basta si bo ta deseá na partisipá bo ta liber, e entrada ta kompletamente liber. Sí, pero tur luna bosnan tin algu otro e ora pa. komo grupo? Eksakto. Tur luna nos ta focus riba un proyekto diferente. Manera Taira a kaba di splika awor, nos tin vários proyekto. E luna aki nos ta konsentrá riba esun di Help, pero luna pasá, por ehèmpel, nos tabatin di deporte, ku nan a hasi un kampeonato di handball na un na un kancha públiko. Dus kada luna nos ta focus riba un dje proyektonan. Kiko ta e siguiente proyekto ku boso tin despues di sèptèmber aki? Pasobra sèptèmber nos yega no a kaba mei mei di dje, pa òktober boso a prepará kaba algun otro proyekto? Na òktober dia dos nos tin evento mes di Help ku ta e parti ku nos ta bai hasi un presentashon na e hóbennan di vários kos manera tur e proyektonan ta bai uni huntu pa hasi obra di teatro, pa hasi kanto, pa hasi baile i deporte. Tur apoyando e meta ei pa nos por konsientisá e hóbennan di ku suisidio no ta un no ta un solushon. I den novèmber e ta bai bira kultura. Entonces tambe nos ta bai focus riba e proyekto di kultura. Kada luna nos ta focus riba un di e proyektonan. Komo hóben, ki bosnan mes ta pensa di e tópiko aki, suisidio? Di suisidio manera nos a menshoná e no ta un solushon. Hopi hende ta bisa ku. Mi ta duna djis un ehempel awor ki resien di e ultimo kasonan ku ta tin akinan na Boneiru. Di baina mi a skucha esun promé, ya despues un par un par tempu kòrtiku ya ta tin un otro i e ta un susto akinan. I ta un kos ku anteriormente tabata un tabú, ku no ta papia di dje, no tabata kasi ni ni menshoná e palabra ei, depreshon ni suisidio. Pero awor aki e ta manera birando un moda. Hasta famosonan ta sufriendo di dje. E no ta diskriminá ni edat, ni ni kultura, ni pais, nada e no ta diskriminá, ni kondishon sosial, ni situashon finansiero. E ta bezig ta tackle kada un persona i si bo no buska yudansa, si bo kometé suisidio al final, bo problema no a kaba. Bo ta bisa bo problema a kaba, pero e no a kaba. Bo ta kreando mas problema. Pero ki bo ta kere ta e motibu ku hende ta yega asina leu pa pensa esaki? Pasobra nan ta kere ku no tin manera, ku that's it, no tin solushon. Esei ta mi, esei ta mi, mi eskapatoria. Nan ta manera den un tunnel, mi ta imaginá mi ku ta manera den un tunnel bo ta, òf den fondo di e pos i bo no ta mira lus. Pa abo e problemanan ta surpasando bo kapasidat. Dus mi ta kere ta manera un bo ta menospresiando bo bisa bo kapasidat, bo ta kere ku bo no por vensele, ku tur loke ta bin riba bo ta mas fuerte ku bo. Tahir, abo ta pensa aki na Boneiru tin tòg instansianan ku por duna e ayudo aki ku ta fásil pa bo kana yega na dje? Wèl, ya por ta tin instansianan, pero tin hóbennan ku por ta nan ta sinti bèrgwensa. Anto nan no ta durf di aserká instansianan. Anto wak tin bia tambe tin kasonan ku e e hóbennan, e personanan ta wòrdu di bully òf nan tin un tristesa dor di situashon na kas òf tin algun kos ku a pasa ku un familiar di nan òf nan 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 tin minderwaardigheidskompleks. Tur esei tambe tin. Anto Pa kada hoben tin un solushon. Nos no sa e motibunan, pero e instansia ku nos ta hasi e aktividatnan, e proyekto ku nos ta hasi ofresiendo pa e hobennan na FAU, nos por mustra nan ku si tin un solushon, ku si por tin alegria, bo por ta felis den bida. Anto, netamente esei, hustamente esei nos ta ofresé esei pa e hobennan na FAU. Bosnan mes ta papia tambe kisas ku tipo di hobennan asina aki ku por ta a pasa den situashon asina aki? Exacto. Tantu hóbennan ku ta bin na iglesia, pero tambe ora nos ta bai invitá nan na skolnan. Tabatin vários bia ku nos ta bai na skolnan i tin nan ku ta bisa ku en realidat ora nos ta papiando ku nan gewoon individual sin ku nan ta huntu ku niun grupo, nan ta bisa ku en realidat nan ta pasa den depreshon. Pero nan famia no sa. Nan no ta durf ni di bisa nan famia, nan mayornan kisas. Exacto. Nan tin miedu por ta di wòrdu husgá. Pero net e proyekto Mega Help nos ta ei pa yuda, nos no ta ei pa husga. Anto t'esei nos ta purba di focus riba dje pa e hobennan por komprondé esei ku tin un yudansa, tin un salida. Awor dia 25 aki boso ta bai tin e promé aktividat ku ta esun mas serka awor aki. Dia 25 kiko ta e meta di e aktividat aki? E meta di aktividat di dia 25 ta pa nos bai evangelisá e hóbennan, pa invitá nan pa dia dos. Nos ta bai hasié di siguiente manera, nos ta bai tin un kareda di baiskel ku nos ta yam'é un kore pa bida. Nos ta bai tin vários hóbennan ta koriendo na baiskel pa pasa vários puntonan stratégiko. Nos ta bai pasa na e bario di Tera Korá, saliendo for di nos iglesia, klaro. Nos ta pasa na e Kaya Industria i despues bai na Kaya Internashonal, un ruta. Un tiki kòrtiku pa nos konsientisá konsientisá e hóbennan ku nos haña i nan famia di e evento ku nos ta bai tin kontra suisidio, ku tin un manera diferente pa solushoná kada un di nan su problema òf nan tristesa. I tur hóben ta invitá pa por partisipá na esaki tambe. Tur Si bo tin hóben. un baiskel sigur bo ta mas ku bon bini. Tres'é, Sí. klaro. Si bo tin dos tambe tres'é. Si bo ta invitá bo amigunan, famianan, ban join, Klaro. ban kore baiskel un ratu i ta Klaro. pa bo por invitá e otronan tambe pa e aktividat mas grandi ku ta dia dos. For di kuantu or pa kuantu or esaki ta bai ta? Nos ta kuminsá reuní ocho or di mainta. Manera ta pone riba e invitashon, dus si por aserká ocho or di mainta pa nos organisá pa nos por sali na ora. Ok, e ta planeá pa kaba mas o ménos kuantu or? Mas o ménos dos or. Ok. Nos ta kaba kuné. Ok, pues tòg e ta bai ta Basta interesante. E ta bai ta sumamente interesante. I no ta limita solamente na e hobennan. Si bo ta un hende grandi ku ke join nos apoya e kausa, meegenomen. Bo Basta bo tin bo baiskel. Basta bo tin baiskel. Si, si. Na Iglesia Universal na Kaya Industria pariba einan bo sta inta, toh? Korekto. E hanchi di Hot Wheels, si bo bai aden, Exactamente, na Van der Tweel einan, e hanchi di Hot Wheels bai patras, einan bo sta inta. Korekto. Bo sta ta pega ku segun mi Bonaire Logistics tambe ta e bandanan? Bonaire Logistics di un banda, anto Alubon di otro banda. Ok. Meimei di nan dos. Meimei di nan dos bo sta ta situá. Ok. Anto dia dos e ora ei, ki ta bai tin dia dos? Dia dos nos ta bai tin presentashon di baile tur basá riba e tema di a duna ánimo na e hóbennan. Nos ta bai tin presentashon di baile, nos ta bai tin presentashon di kanto, di obra di teatro I tambe ta bay tin un partido di futbol amistoso entre e ekipo di Brandweer ta bay hunto cu nos bay contra e hobennan di nos. Ok. Forsa Hoben Universal, dus ta bay ta algo sumamente leuk. Nan ta bay midi forsa anto. Exactamente. Nan ta midi forsa e e guerreronan di Brandweer hunto cu e hobennan di Forsa Hoben Universal. Antes e ta bay tuma lugar na unda? Esey ta na Jonkruif, e veld di Teracora. Na Kaya Monseñor Nieuwent di nada. Correcto. Sí, Nan ta bay ta tumando lugar e ora ey. Mi ta mira for di mitar di seis di tardi te cu ocho or di anochi. Ocho or di anochi ta Ok. planea pa nos cuminsa e caba. Con por haci pa join e grupo aki di bosnan? Hopi simpel. Sí, por manda un mensahe, un WhatsApp of por haci un yamada na 782 33 14. Bo por hasi un yamada tambe na 717 91 80. Bo por manda por manda informashon des, manda bo nòmber, si bo ke bo adrès, edat, anto kuantu hende bo ke pa bin partisipá huntu ku bo tambe. Anto ya tur hende ta mas ku bon bini. Bosnan mes lo kontestá nan bèk tambe, duna nan tur e informashonnan, ki momento ta warda nan, Pues na unda nan mester ta pa por join e grupo aki? Sí, Pastor John ta esun responsabel ku ta bai keda kontestá tur e mensahenan, ta pendiente. Tambe nos tin retnan sosial, nos tin Facebook, nos tin Instagram. Dus djis join nos, e ta YPG Boneiru òf FHU Bonaire, anto nos ta bai nos ta kontestá rápido. Ok, great di por haña informashon aki aserka bosnan. Mi sa ku promé ku nos sera tin algu mas ku bosnan lo kier menshoná tambe den e espasio aki? Mi ke djis bisa e hendenan, wak, no ta nesesario tuma un stap drástiko, no ta nesesario tampoko pa tin bèrgwensa. Pidi yudansa. Tin tin instansianan aki na Boneiru, nos tambe t'ei pa mas apoyo spiritual. Dios ta yuda bo ku tur esei. Si bo buska, pasobra depreshon no tin no tin kura físiko. Bo bisa, ah, mi ta tuma remedi, pero tin bia no ta no ta e e solushon, e no ta resolvé e problema. E ta algu spiritual. Fuera bo tin un emocion, bo ta sinti tristesa, ta algo spiritual. Dus busca yudansa den Dios y nos t'ey pa yuda bo den esey. Di e parti di e guia cu bo mester pa e banda spiritual. Ok. Tahir tambe tin algo pa menciona? Si, corda den, corda den mente semper, no, cu manera bo a menciona awey nos no t'ey pa huzga, nos t'ey pa yuda. Anto, por ta cualkier cos cu bo por ta pasando den dje, pa tur cos tin un solucion. Anto, p'esey nos t'ey pa yuda. Mi ta gradisí bosnan inmensamente un bia mas pa bini serka nos pa por kompartí e informashon aki i ta yama bosnan danki tambe pa kòrda riba hóbennan. Aki na Boneiru no tin hopi organisashon òf instansia ku ta kòrda riba hóbennan sigur ku ta pasando den momentunan difísil, entre otro ora ku bosnan ta para ketu na suisidio. Pues Danki pa ta kòrda riba hóbennan i tei pa nan tambe den e momentunan difísil aki di nan bida ku kisas nan tin un otro un pensamentu i ku bosnan por kambia nan pensamentu pa nan por kana den otro un ruta e ora ei. Masha masha danki. Esei nos te. Si, sigur. Masha danki. Danki Damaris, Peter i tambe Tahir Cecilia ku nos a kombersá kuné aki den Felis Mainta. Pastor John tambe Pinto, John Pinto danki tambe tabata te huntu ku nos. Hopi grei di tende, kòrda bon, si bo tambe ke join e grupo, bo por tuma kontakto ku nan libremente na e numero di telefòn ya menshoná òf bo por pasa personalmente tambe na Iglesia Universal na Kaya Industria pariba i asistí. Kòrda asistí tambe na e aktividatnan ku ta bai tin dia 25 di sèptèmber ku ta e parti di korementu di baiskel ku ta bai tin for di 8 or di mainta, pero dia 2 di òktober tambe ta bai tin e aktividat mas grandi ainda ku presentashonnan, pero tambe un kompetensia di futbòl kaminda ku brandweer lo kompetí kontra di iglesia òf e hóbennan ku ta forma parti di Iglesia Universal. Mi ta bai kumpli ku un break ora ku nos ta bèk e parti final di e programa.